Тамашачияр, квез аквазвайвал, къе чун мугьман хьана Агъа СтӀал Къазмайрин школадиз, Аббасован кӀвале. Галай чи гьуьрметлу инсанри, чи Лезги газетдин стхайри ина авунва къе ихьтин акция, и акциядикай чна хабар кьада чи Мегьамед стхадилай. Мегьамед стха, и акция вуч акция я, вуч кьилиз акъудзавайди я, квез ни кӀвалахдиз куьмек ийиз, чаз квез акуна ихтилат ийиз. Сифте нубатда заз къейд ийиз кӀанзава хьи, эхиримжи йикъара республикадин жуьреба-жуьре районра, шегьерра Ватандин ЧӀехи дяведа, ахпа алай вахтунда Украинада кьиле физвай махсус серенжемда телеф жезвай, телеф хьанвай чи ватанэгьлийрин экуь къамат эбеди авунин мураддалди къелемар цунин жигьетдай ихьтин мергьеметлувилин серенжемар кьиле тухузва, Сад памяти лишандик кваз. Ахпа чнани Дагъустандин, Урусатдин журналистрин союздин Дагъустанда авай отделениеди, кьиле авай ксари, зани, ахпа ревизиядин комиссиядин председатель, и райондин агьали АгъастӀалви Мурад Мегьамедкеримова ихьтин фикирдал атана къарар кьабулна, гьа и акциядин сергьятра аваз СтӀал Сулейманан районда кьилди къачуртӀа Агъа СтӀал Къазмайрин ва Агъа СтӀалрин юкьван мектебра къелемар цунин жигьетдай ихьтин мярекат кьиле тухуда лагьана. И кардиз акъатзавай вири пулдин харжар гьа Мурад Федриянович Мегьамедкеримов вичин хивез къачуна, 200-дав агакьна, жуьреба-жуьре жинсерин къелемар къачунва, къе Аллагьдин куьмекдалди чна гьабур цадайвал я и мектебдани, Агъа СтӀалрин мектебда. Ахпа чи фикир-макьсадни и кар кьиле тухунин куьмекдалди чнани гьа чи чӀехи бубайрин, Ватан патал чпин чанар къурбанданвай ксарин экуь къаматар рикӀелай алуд тавун къалурун я, акьалтзавай несилриз ватанпересвилин тербия гунин карда чешне къалурун я. Вучиз лагьайтӀа чаз аквазва эхиримжи йисара гьакъикъатдани гьам республикада, гьам уьлкведин маса регионра ихьтин секин туш, архайин туш, жуьреба-жуьре гъулгъулайри кьил хкажзава. Ихьтин шартӀара ихьтин мярекатар тухуналди жегьилар желб ийиз кӀанзава зегьметдал, ватанпересвилел, гьабуру гьахьтин крарилай чешне къачуна хьиз, чи чӀехи бубайри кутунвай рекьер, баркаллу крар давамардайвал. Ахпа къенин мярекатра иштиракдайвал я и мектебрин директорри, ахпа аялри, хуьруьн администрациядин векилар атун вилив хуьзва. Са гафуналди, и мярекатдихъ зи фикирдалди еке метлеб ава, адалай къецяй мектебрин мулкар аваданлу авунни гьамни ихьтин баркалла, аферин къведай кар я. Заз мад сеферда мумкинвиликай менфят къачуна, и мярекат кьиле тухунин теклиф гайи ва вири акъатзавай пулдин харжар вичин хивез къачур Мурад Федриянович Мегьамедкеримоваз сагърай лугьуз кӀанзава, къуй гьахьтин стхаяр чахъ гзаф хьурай. Мегьамед стха, и виридаз малум тирвал, районда гзаф школаяр ава. И кьве школа хкягъунин себеб вуч я? Ну, и мектебар хкягъун сад лагьайди Агъа СтӀал Къазмайрин мектеб цӀийиз эцигнавай мектеб я, исятда чаз аквазвайвал, районда жезвай гзаф кьадар мярекатар, гзафбур гьа ина тухуз алахъзава, вучиз лагьайтӀа цӀийи мектебдин дережа къалурун патал, гьадан тӀвар машгьурун патал, ахпа им и кардихъ галаз алакъалу. Агъа СтӀалрин мектеб, им чӀехи шаир, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманан хуьр я, гьа кар фикирда кьуна чна гьа мектебни хкянава, и мектебдихъ галаз санал. Жибрил муаллим, чаз куьне са куьруь ихтилат авун кӀанзава къе и куь школада физвай и акциядин патахъай. Дугъриданни, къе чи Агъа СтӀал Къазмайрин школада жезвай акция лап вил алай, герек, чарасуз кӀвалах я. Вучиз лагьайтӀа территория благоустроить авун патал еке ихьтин куьмек кутунвай инсанар ава, ятӀани бес хьанвачир, но гьа кӀвалахдик вичи кьил, вичи пай кутунвай чи ватанэгьли, чи хуьруьнви Мурад Федриянович Магомедкеримов кьиле гьада вичи инициативадалди къе язва чам Союз журналистов России член я, и акцияни гьа Союз журналистов России гьада къаюмвилик кваз кьиле физва. Лугьун лазим хьи, лап авунвай харжияр екебур я, школада мишреб къвезва, ихьтин, адал 40-дал виниз, 40-дав агакьна туяяр, каштанар, розаяр акӀурзава, къе классри аялар, муаллимарни атана, чна и кӀвалах кьиле тухузва. Чухсагъул вичиз, гьа и кӀвалахдик пай кутунва, лап им тар акӀурун, озеленение тухун, им лап еке кӀвалах я. Гьада авунвай кӀвалах чи школада гьамиша чешне яз амукьда. Им неинки чи школада, гьакӀ вири районда чешне я. Жибрил муаллим, цӀийи школада кӀвалахар гьикӀ кьиле? ЦӀийи школада кӀвалахарни авайвал лагьайтӀа, гьеле вилик ихьтин тавунвай кӀвалахарни ава, капӀ тавунвай, ингье исятдани хабарни ава, са муькуь цин, отоплениедин ихьтин вопросар гъиле авазва, аялар хкведа, гьа и гъиле авай кьве-пуд къуз чна гьа кӀвалахни арада хкудда авай килигна. А так вири гьазур я, коллективди кӀвалахзава. Аялриз бегенмиш хьанва? Бегенмиш хьанва, лап активно участвовать. Сагърай, сагърай.